akory aby atsika Asante Jambo. Mbola agnatiny saobaoba ny firenena, mbola tsinky misy stabilisation politique anagnatsika. Fa mety tsy mandinika za, mety manana hevitry naka koa za, ary mety misy tsy magnaraka hevitry naka koa, fa izy ty lamba midokany baka raty. Samby amitiany. Anao mety mitia fibrany, za tsy mitia fibrany, peut-être. Anao araikiri mety mitia tergaly, anao mety tsy tia tergaly. Drakori mety mitia popiliny, anao mety tsy tia popiliny. Azonao? Zegny le problème. Matetiky volaniko eto hoe aviany atsika Madagasikara misahobahoba, atsika tsy mety tafiboaka karaha pays sasany tafiboaka. Les politiques en général atao velin-tegna amitsika igny. Les politiques andesigny agnambaniagna, agnadiadiavagna ny vahoaka. Les politiques amitsika igny karazana atao hoe tsy karazany fa atao mitsy hoe anjakany maventy amin'ny fitondrana. Politiky ny pesosy zegny aignan'ny Madagasikara. Donc anao koa fa tsisy pesosy, mangala droite. Na ry zala be pesosy reto tsy maintsy ambadiky zigny, de ireto pitra hoakandro reto alefandro, alao mandeha vahoaka, ty pesosy ndo zara kivety ndo vandesa. Zegny hoe zegny ne problème politique tsika Madagasikara. Mavandy ary mbola miaigna amin'ny vandy, andesigny amin'ny vandy Madagasikara. Zava leko ohatra atsika niady nanomboky 2002. Azovy teo nipanagna pesosy. Za tsy mivolagna ro ray aman-dreny taloha regny tsisy pesosy, ro misy fa afa mitsy nitondrasan'ireo Madagasikara. Fa atsika zio pesosy mivolagna. Iragna magnanjegny hoe, iragna magnanjegny hoe amiagna karama ty hoe amiagna place anao koa anao vitanao magnano mission nakamy place io, anao miako tant de millions, regny hoe za mila rakaraha fa aloha anao alefako magnanjegny hoe zegny raha misy amitsika Madagasikara. Fa tsika tsisy politique, beaucoup tsy managna politicien. Anka io tsika miodikodigny ofo. Atsika koa miodikodigny ofo. Azovy mivola amitsika atsika mandroso. Bonjour mamae. Azovy mipoahety ko olo mivolagna atsika mandroso. Parce que le mpitondra atsika avy io mameritaigny. Afody vava atsika. Nanomboky 2002 ni raha misy famodiam-bava. Jusqu'à niany famodiam-bava. Atsika zao vaelo hoe mivola. Izy koa stable mipetraka raha jiaby. Avy koa famodiam-bava. Iofo motornaro. Atsika jiaby tamin'ny
25 septembre, un mois passé, zay, mahery une semaine, ino raha nitadiavitsika? Motro ndraiky rano. Ndraiky navy atsika ny korontagna be igny. Ndraiky navy amizay hoe, mangataka atsika fagnovagna. Mo fagnovagna io fa nisy rangoela. Fa ela nisy mo fagnovagna. Nanomboky 2002 tsika fanovana hoe fagnovagna. Atsika niany firy 2025. Fagnovagna io tsy mety hita. Fa iofo, ino raha misy concours. Izy ry nazo katikaty mba oaka. Izy ry nagnangana tragno vato be vola mba oaka. Atsika iny va oaka iofo. Iofo. Atsika beaucoup mivola hoe tsika gnano fagnovagna. Un mois et une semaine azoko volagny donc atsika nangataka fagnovagna. Miaraka amin'ny Kapsat. Miaraka amin'ny mon respect colonel Michael. Ndre izy fo tellement itsanganany reto dinosaure ndraiky mena gigony politique reto kabary jiaby zay nediva tsika vahoaka, zay nitsangana tsika vahoaka. Akorontagn'andro tsika. Atsika ni akorontagn'andro. Fotony ino? Politique tsika politique ni alahelo kanigny. Fa tsy politique ni ampandroso anandratra avy Madagasikara. Mavandy. Politique ni alahelo kanigny. Tsisy manana miboa io, mivolagna io, le vrai olo manana initiative hoe ampandroso vrai Madagasikara. Mavandy. Tsisy. Bonjour mon frère. Salut Joe. Tsisy. Etreta volanko 2002. Nagnakory atsika. Pesosy fo vola. Pesosy fo vola. Ampalely toetsay. Les problèmes amizay koa zao raha misy. Ty réseaux sociaux. Ry zalagoeky antitry dinosaure sojabeny politique amitsika ao io ndraiky mena gigo reto. Ro zao fa nialandro koa le mitety faritry. Le mitety Madagasikara amy réseaux sociaux eto koa ro zao. Magnano politique. Ino amizay? Politique réseaux sociaux zegny politique ndro Madagasikara. Mampalahelo. Mba dinianareo boka raha misy amizay. Zegny ve fampandrosoana. Mialatsiny za. Tsy agny ny fampandrosoana. Zeny eto. Arfin urome tenindro arfin. Zay karazana garde du corps ndro eto. Ino raha garde du corps tiako volainy. Tsy garde du corps iaro fa hoe magnitsy ro tsy nanjary nandalova. Mivolagna amindro ny tsy nety nisy taloha. Zay tsy mivolagna zay tragno jery. Zay tsy mivolagna zay lapany fagnahy. Non. Fa basy eky zay zala. Matoa olobe tsika tagny tamy 58, tamy 60 nangataka le fahaleovantegna nahazo izy 1960 nefa ndraiky atsika tsy mahaleo tegna. Mampanontany tegna zegny.
Mampanontany tegna. Ino fo antony atsika nangataka fahaleovantegna. Nefa atsika mbola misy mikomandy, mibeko. Zava boka la France. 1968 ro nagna révolution farany. Azovy mibeko la France io misy. Nde ro samy agnatin'ny Union Européen ao fo. Fa mibiky marteau, tiaky tsitsy. La France io, firy endettement la France. Azo mamebiky marteau la France, italien. Tonany magnanginy, italien vavigny. Pa! Macron mazo toiky amin'ny Union Européen. Fa tsisy olo mibeko la France, tsisy olo mibeko États-Unis. Fa ro mampiasa jerindro tompony, tsy andreraka personnel-ndro, olondro, vahoakandro. Fa atsika, vahoakatsika koa vonitsika tompony. Ouais. Vahoakatsika koa vonitsika tompony. Donc, aminaka personnellement, atsika zo, zanatany la France par écran. Zay. Fotony, atsika mandoto, tanàna atsika, magnadokitry nangera milopalopa zay. Atsika milefa la France. Mindoboka milefa n'Angleterre, boka zako anao alainy Anglais ba. Mindao milefa États-Unis amin'ny fotoagna trompe mitondra zo. Zako anao ko tafidika États-Unis. Fa les politiciens tsika jiaby milefa la France parce que deux choses en France. En tant qu'ils mampiasa les vrais lalagna loanazy pays droit de l'homme appliqué amindro agny, amindro eto. Io amizay koa fitondran'ny fanjakana frantsay mbola mibeko atsika. Ambadikitsika normal mpagnano politicien tsika jiaby milefa en France. Valable. Ndao milefa Suisse boka hitanao izy. Ndao milefa Canada hitako izy boka. De zay aviako, avianay mivola. Io constitution coloniale io, ko mbola io fo ampiasaitsika. On avance jamais. Mila ovagna totalement io rafitry io, constitution io. Ataova par étape, ravagna institution diaby, ravagna administration diaby, apitra amizay constitution. Tandriesa vahoaka, ino raha tadiavin'ny vahoaka, ino raha ilain'ny vahoaka, ataova rafitry le raha. Zeng. Fa tsy anareo gn'abo, magnano raha tianareo, ikovaranareo, mba hipitranareo amile sezy, igny ataonareo constitution, anareo bokoa magnano velitegna normal, couvrir constitution petraka anareo boka anareo. Izy na mangorajoela teo, nagnano constitution de 2010 igny. Nisy constitution netraiky amin'ny vahoaka agnatiny igny. Tsisy. Ndao zamba boka. O tsisy constitution, o tsisy raha nipetraka ke hoe article firy miaro vahoaka ao. Tsisy. Atsika jiaby mahay. Tsy agnatin'ny constitution tsika, amin'ny constitution légale par ONU, nambelan'ny tompoko laharatsiraka PSONAM, oui, gouverneur zay. Non, rajoela. Nde constitution napetra, tsisy zegny, fa tafara izy nagnano par article. C'est lui-même nagnano raha zegny, ndao zava raha zegny amin'ny ACCO. Tsy nandalo même
par assemblée io resaka gouverneur io tsy nandalo même par sénat io gouverneur io fa nandalo izy tompiny ny créer io nagnano loi io direct nandeha amin'ny ACC ny appliquer ny ACC napetraka gouverneur zotsika mbola mal gouverneur nefa tsika nangataka nino fahovana ka tsy hitako inino fahovana vraiment tsy hitako hoe ino raha niova maty vazaha misolo vazaha apitafa mitaniana antsika tiana resaka le gouverneur zahava atsika jiaby ko mandiniky ino raha monsieur passé olobe ndro jiaby lefa à l'étranger afatsy araiky laharivo izy amy Maurice io fa cerveau-ndro jiaby nilefa en France aty le pitra hoakandro amizay tavela o nino raha ataony pitra hoakandro mivadiky palito jiaby roseo nanjary pour le fitondragnatsika nefa ny tamin'ny atsika nitaky nilahatra nijotso tandalabe taia ro jiaby namody vava sabaka andeha de gauche andeha droite parce que ankamaroandro jiaby io agnano hilatsaka tseko gouverneur hilatsaka tseko nino zio ro jiaby ro nefa navy nagnano vava hoe tsy sandra fitondragnan-drajoela io afaka anareo io ary ziny koa tsy nataotsika karaha igny mbo nataon-drajoela article hoe afaka milatsaka izy 3e mandat ary ro jiaby io tamizegny nivolagna zegny ambaka maroandro jiaby natao masajo vaky alohan'izy nasiagna rano tompoka amizay baka aia ro jiaby zio zoro vao komansy miboaka za ilatsaka gouverneur za latsaka chef de région za non mais attends atsika nazonino atsika nazonino zava raha mandalo zio efa misy 80 et quelque tamro député na indépendant na ny TGV Orange Mandarine voangisy aby reto mapara reto niaraka tamy rajoela aia ro zio nivadiky niaraka amy président Michael zegny ato zany volagna fako malobe hoe teo nivadiky palito nivadiky chemise zao ro nivadiky cravatte koa amare ro nivadiky iny caleçon ro jiaby zao hitanao miboaka za madio za zegny hoe zio ne mataonao madio anao miseky mataonao magnova chemise magnova lamba magnova nino anao madio fa est-ce que raha nataonao tamizigny nadio isaka atsika magnano raha mamadiky attends atsika andeha ia karaha hoe nazo ny aretigny fagnadiniagna atsika igny adigna atsika ne raha nataon'olo regny adigna atsika ne tsy nanjary nataon'olo regny za aleko aminaka za fa mivolagna za tsy le place tadiaviko na Diego na Ambariopé na Madagasikara tsy agny ny important aminaka fa vahoaka ambila vahoaka miaigny karaha nareo mahazo place ao anareo miaigny nefa mivahoaka pretinareo retany magnefa karamanareo e tsy vitany karamanareo mbola reto vahoaka reto magnefa fiaignana anareo agnatin'ny politique place pitranareo non tsikeko e
ikeko ny raha misy ane karaha ty atsika zao tamy fitondragna teo igny rajoely pression mare zegny hoe mare aloha ikeko le pression mare aza la pression io baka kibay anao koa fa vo kibay isan'andra anao tsy miala za fa anao hiaritry ofo vo tombokondro isan'andra anao hiaritry ofo tsy dininao amareko kibay igny ny alanao olona mango anao kibay igny tsy io anao ndeha anao mipody amy vahoaka tsy adignany vahoaka amizay ny raha nataonao même pression nahazo anao fa anao koa fa hitanao na voadoaiky indraiky indroe intelo miala za hiala fa tsy hiditry amy raha karaha ty ino aviako za tompony mivola tsy le plasy iriko fa le vahoaka aseva plasiny plus que anareo io anareo ny andeha nompo vahoaka anareo koa ny andevo ny vahoaka fa tsy vahoaka andeha ataonareo andevo ino amizay vienanareo mangalitra normal anareo avy amy plasy ao mangalitra deja le mpagniraka anareo mandehananao milatsaka leva plasy io fa anao miako pesosy fa mbangalitra zegny aminaka plus anao avy eo tsara nahitake pesosy mahampy avy amizay alitra adignanao le vahoaka neny boanao navianao teo anao navy eo nadignanao vangoenao tipika sarotry vahoaka angala ondra le vahoaka ane angala ondra ino raha tokony ataotsika zio pardon atsika jiaby teto ny wawawawa hoe agnamboatra agnova dikany atsika agnamboatra agnova zegny baka mandravagna tsendrika atsika ravagna tseky ny tsy nanjary jiaby io tsika vo magnamboatra fa ny io tsy ravagniny ny io tsy nataon'ino fa hoe andeha agnamboatra directement maty vaza misolo vazana arany agnatin'ny constitution volanko agnontania reo mpagnano lalagna reo député reo mba sy avaboaka andreo koa ay agnatin'ny constitution misy gouverneur io pourquoi le gouverneur ary nandravagna nefa misy par intérim io aminakaboka zay tsy nandravagna raha nravagny zegny ndray par intérim tsisy non nadoso le zala regny par intérim mapetraka io azafady koa ino dikany aminaka maty vaza misolo vaza ary le zaza navelany reto mpagnano politiky dinosaure sojabe miaraka amy riromena gigo reto reo ihany io Alexis ihany Kotzafy ary Kotzafy ihany ny Alexis ke atsika zio anagna eritreritry amy fandinitsika maha olombelogno atsika ho ambela atsika reo iasa 2, 3, 4 mois même 5 mois c'est pas grave hoe iova jerinao avy eo izy koa roa igny tsy niova jerina avy eo ino koa tsika boko départ ao zéro koa zegny aviako za tsy mivolagna firy resaka gouverneur fotony maloto jiaby akamarondro io aliko andrefa jiaby akamarondro io mpagnano politiky ny Madagasikara volanko aminareo toujours iofo miodiky iofo mamadiky palto mamadiky chemise mamadiky palto mamadiky chemise
nefa ny parole toujours le même. Maro anareo magnontany za ke karakory mahevitrinao zako be azao mba hitahitanao mety za tsisy olo fidiko fôtiny za tsy andeha fidy ratsy agnatin'ny constitution ary za tsy andeha koragna ratsy agnatin'ny constitution aminaka raha iny koa fa naloto agnariny fa za tsy andidriky malo izy maloto izy hoe lamba mitokany io izy koa io tianareo apitra io izy io tsika jiaby miaraka amizao est-ce que hisy le fagnovagna sa tsy hisy est-ce que amile raha ataotsika zo amizay ampandrosatsika marevaka marin eritreretantsika jiaby mahay zegny 2 ans ne maximum ry zalareo io est-ce que tsika ho avy amile 2 ans zegny atsendriky en attendant ino aviako mivola naletsika le raha le fitondrana tamy 14 octobre izy naongagna atsika nivola hoe naongagna izy tsara niongagna fa izy nilefa araiky atseniky zay izy tsy niongagna fa izy nilefa abandon de pouvoir zay bon izy koa tsika agnaraka lalàna le abandon de pouvoir nataony io azo tsika hitakina izy fa zao izy atsika amile abandon de pouvoir nataony est-ce que nisy déclaration nataony izy nabandonné tailleur tagny hoe fa izy fa tsy mipody izy fa tsy agnano tsenky nagnano déclaration izy atsika boka malaky magnadigna tantara atsika angala tamy 2002 ino avy atsika nagnano sincèrement le président de la République 2 fois tamy 2002 à cause ny raha karaha io à cause ny raha karaha io nagnano révolution tsika 2002 paf nambarany ratsiraka tsy hitako tsony nataoko anareo ry vahoaka malagasy ka aleoko za mandeha fa izy tsy nagnano déclaration nafta tamy France izy ny raha nataony igny fampitragna samboadiny raha valy managna voalohany iny nitakiny ratsiraka tamitsika tatrany tamy position tsika tamin'igny parce que la loi mivola navy izy nipody atsika nagnano fifidiana lera navy amizay le deuxième fois izy nagneky izy resy bon nagneky ataotsika hoe izy nagneky io tsika nagnano deuxième fois koa cérémonie de sincèrement de président de la République tanareo raha karaha zegny atsika boka io amizay navy 2009 izy koa fa nafana toedra raha 2009 ino raha naraha nataony raha valimana Mbotsiroatra zay za koa tsy diso nagnano déclaration izy hoe ametra-pialagna zaho izy ameko ny maramila sy ny tafiky hitondra izy niala nazava zegny parce que izy niala déclare izy hoe za miala anasa tagna niketsika jiaby fialana nefa ny coup d'état tamin'igny fa tiany tsy coup d'état wakazava amitsika ty tsy coup d'état ty tsy coup d'état io ino raha navinambarako teto io karaha tsika agnatin'ny vadiagna tsika agnaty tokantrano marie nareo misy raha nahempoka anao to
lalagna amy fe mariage atsika jiaby mahay. Anao niala o sans divorce, le adversaire anao nialanao igny afaka mitaky anao hoe abandon de foyer. Asa atsika jiaby mahay raha zegny. Anao amizay nitory amy tribunal nde alahetsy ako ia. Anao niala tao fa tsy ndroasiny. Donc abandon de foyer, karaha le hoe abandon de pouvoir. Parce que izy tsisy rano signaviny. Koa izy ndambavy. Izy tsisy rano déclareny, fa izy niala. Nandeha. Est-ce que ACC nanana confirmation fa izy niala? Asiava boka ny ACC baka. Ke izy koa marefaka mariagny, atsika magnaraky aby, tsika ho apetraka zay hoe ho apetraka. Plouf! Tojolo mahay lalagna izy. Mitakiny le pay lalagna polisika atsika koa izy. Ah. Ho ratsiratsy le fihavanana. Ho mafimafy nataotsika tamy 14 octobre ny raha ho etoisy. Za tsy te Orange TGV tiako nini. Ngatako amindragnaro tsy mbo io de. Akory koa e. Ke raha karaha zegny. Karakory zandry be. Oka tsika izaha tsara be, ino exactement malalagna misy, ino exactement constitution misy. Fa tsika kaza hoe ka, tsika zao fa naveo, oui, tsika naveo, de za ravoravo, afaka mivolagna tsika jiaby, mba misofle, ouf, enfin. Fa le enfin tsika, enfin comment? Aïe. Point d'interrogation, oui. Ouf, enfin, afin de qu'il y ait un résultat. Zava furu diabzo. Mvadik paltoro diab. Ni poud karana tondri TGV tam 2019. Ni poud karana tondo tam 2009. Ou le diabzo nanjar nvadik. Atikam kuranga jouvlan. 80 et quelques pour Amro député sur 163, fa presque majorité, miaraka amle fitonagna. Oro jabri contre tsika tamini fanongangana 14 octobre 2025. Anaro zao matoky fa ro nivadika amitsika io pour atsika zao miampy gny résultat diaby. Oui, où est-ce qu'on va? Aïe, arriver, terminus descend ou on continue dans le mauvais sens? Atsika diaby teto, zay teto. Ny volagna hoe ravagna constitution, ravagna sénat, ravagna assemblée, ravagna institut diaby. Fa koa mbola io fiaignatsika. Za ndraiky tsy akorany e. Lany maro lany koa. Fa niaza mitomagny fomba koa fa amiako tsara. Tsara raha iaragna, ratsy raha iaragna. Fa za mitity après. Nazava volagna nataony Marc Ravalomanana ho antimo. Nefa ny regny namorogno nanangana ny firaisankina. Aia timo zo io. Parce que izy natafipetraka olinazy. Igny anerany tadiavin'ny timo.
Igny raha nitadiavin'ny reprosy teny hoe angala le pouvoir fa tsy zavahoaka. Zava ministère ao volagno efatra olony 10 sur 29 ministères efatra. Normal raha valomana vola aza miala za fa tsy firesakina eky parce que olona azy tafipetra. Atsika mbola iofo. Araiky zay. Faroy. Tsy adalagna siteny. Za tsy mivolagna koa hoe anao boka siteny fozoko be. Non. Pourquoi izy lingilingy nangala les places président d'assemblée? Fa tsy nagnano atsika. Lalagna feny assemblée ni be antitra, ny zoky olon-drindra ny tokony président d'assemblée. Est-ce que nataondreo raha zay? Anatin'ny lalagna ao raha zay. Pourquoi tsy ataotsika? Ok. Za mahavy za tsy mivola gouverneur io. Za baka tsy andeha andika lalagna. Ary za tsy andeha andiandia lalagna. Raha koa tsy marigny aminaka, tsy marigny aminaka. Ny tokony izy atsika mitady andeha amin'ny fédéral. Na ino tsy atao par étape l'état fédéral. Ataova fifidianana ny vahoaka. Chef de région zay vahoaka mifidy zay. Conseiller de région zay vahoaka mifidy zay. Karaha toa atsika nifidy maire, nifidy conseiller, la même chose. Mimpagnano politique Madagascar mavandy koa tsisy maloto. Misy fotoany, misy ny torantorana, misy ny fantany, ary misy c'est trop. Trop karaha toan'ny tankilitra regny, razozo regny trop. Ndre atsika zao, ndre audit tsy amiko nisy natao ndre araiky. Azov mba nataotsika audit zao io tamindreo jiaby teo. Tsy amiko nisy ndre araiky. Azov natao enquête, tsy amiko nisy ndre araiky. Andeha apetraka. Aza laboko. Zoko be mizaha ndraiky any. Atsika zao ne mandeha lakatry amin'ny fagnary. Atsika zao mandeha tsy amin'ny lalagna. Tsy aminazy koa ndra ataotsika io azafady tompoko. Fa tanàna antsika tanindrazana iaraha-manana, aloha mandeha fomba atsika loso. Botsin-drarina ody atsika zo io. Maro commandant. Maro loatra ny tia andidy anapaka. Oh, za commandant, za. Fa rany atsika mbo ikondra koa. Mbo iofony io. Oh, ty orange, et jaune ala amin'ny orange. Ben oui, parce que orange fa nontraka, fa tsy nanjariky. Izy mivadika amin'ny tany manjary. Ah, fulany timo. Ben oui, normal izy niala amin'ny firaisankina.
napetraka ny olonany. Ino amizay raha to izy io mila napetraka ampibegna Tico. Za tsy contre le Tico biafiny. Maro ny société mpanjakana novinendry salary igny. Ka nagnino tsy regny atseniky biafiny. Fa nagnapanjakana regny biafa atseniky. Za fa raha mandalo amy secret-no. Atsika mikoragna azy io. Mbola nanovane émission spéciale io secret-no. Grave raha mandalo amy secret-no atsika mikoragna azy io. Raha tsy naprizina ro izy ko boaka anay eto. Anaro bogakazala zay raha misy amy secret. Atsika mikoragna azy io niany izy io za mikoragna aminaro zio io. Oui, salut mon frère. Mbola misy abus de pouvoir amy secret-no. Ataony Abel. Deuxième secret. Sy mpiarady amin'ny Abel. Ke nagnino tsy agny sambagna, nagnino tsy agny anaovagna descente, nagnino tsy agny anaovagna ny audit. Fa le araiky privé ry, za tsy contre. Fa iny société, iny nazy de merde la peau de fesse nazy. Fa le ny fanjakagna, mampiasa vahoaka manetsy na manaligny reto zava saromba. Eto za mitodika aminao, monsieur le premier ministre. Iro membre de bureau no o en primature o. Mbola prêtre kumba ary mbola olo ny tsay Christian. Deuxième secret mazov raha lany tsay Christian. Tsay Abel. Donc normal ro magnano vavandro amy secret no parce que reto tenkiltro pitra waka amy primature ato. Mbola olony tsay Christian. Donc azo volony tsay Christian ravato manga. Atsika mikoragna azy io. Mbola mandeha. Menace de mort, menace de pouvoir, diable amy secret-no. Mbola manovane eto koragna manokagna momba secret-no. Ke mitodika aminao za premier ministre. Reso reto solo tegna ny piasa ny secret reto koa nandeha aminao agny, koa andeha aminao agny. Fa azambela ke reo amin'ny pitra wakanao amin'ny primature o tandrignesa na manova magnonjogna vita anao monsieur le premier ministre miaraka ministre ny industrie mandeana amy secret. Mangetaheta ty koragna aminao mivantagna piasa ny secret jiaby miaraka ministre ny industrie. Farafaratsy nalika matiny monsieur le président. Respect mon colonel Michael. Tandrignesa eta vahoaka mpiasa ny secret fa mafy mahazo ro. Ziska piasa retraite mbola menaceny reto. Pouvoir misy amy secret ao reto. Raha tsara nisy tamy secret raha zegny. Ampalahelo. Zisak'olo retraite mitaky volany retraite mbola menaceny ry Abel tsay Christian. Abel tsay. Sy ny forongony eo. Parce que olondra vatomanga ndraiky tsay Christian ro io. Prala o. Am primature ni tsika nagnova PM. Fa tsika tsy nagnova pitra wakany primature. Normal amizay le administration fonction publique sasany mbola magnano abus de pouvoir parce que primature ao feno olondro am tribunal ao feno olondro. Atsika ne nanolo ministre fa tsika tsy nanolo olo. Zegny aviany entako hoe ravagna le institut, ravagna le député, assemblée, ravagna administration, diable les directions diable ravagna tsendriky.
fa kombolo ro fa place ndro io sabety fo olo reky tay mbola sekrany zegny za tsy koragna raiky asoalala atsika zao tseniky may hoe nao akory ny afarany Ambatovy Ambatovy ndraiky KMM ndraiky Bastolia misy masaky mikoragna atsika zao Bastolia nangindray trembony akatava ampalelo le toetsagnitsika atsika kaza misarombaka entagna mbola vahagna kaza zeniky tsokorigna mbo havy agny fo atsika fa le raha nangatatsika navitatsika namono egny tsika nakalifagnina atsika tamy bombe lacrymogène bala namonoagna riavatsika regny atseniky tadiavy angatagna atao io tsika vo mandeha moramora tsy adalagna la France ene tsy masaky miala Madagasikara niala ro ta Gabon niala ro ta Burkina Faso niala ro ta ayety Rwanda Côte d'Ivoire ro fa azo considéré koa niala les seuls pays Afrique yankina la France mare artisaky la France yalagna Madagascar parce que anaro volagna la France tsisy vola misy vola la France anaro volagna la France tsisy minier managna minier la France managna vola mena en 2 tonnes la France imaginez naro report dom-tom aby ro 6 milliards par an ampidiriny report dom-tom la France ro tsisy tany mampito vola resaka tourisme kara lagon ny Mayotte lagon io le plus grand lagon du monde lagon ny Mayotte mampito vola be la France io plus amizay port io 4 millions d'euros 4 milliards d'euros fa tseniky la Guyane raha roe mampiditry milliards et des milliards amy la France misy a Guyane ko vola menany la Guyane tsy koragnesiny nareo mahita olo masaky mikitiky vola menany la Guyane ndoboko anao mangady vola menany la Guyane areo anao ko tsy riatiny ro maramila ro oky araiky zay aia tany fagnanaovagna lancement de fusée dans le monde entier Guyane au Miss Centrale lancement de fusée au-dessus des milliards allant la France mieux au-dessus uniquement me lancer fusée avec fou à Guyane yo milliards allant la France anaro vola la France tsy souvent fa ro misy jery fa atsika tantsika misy firy efatra tsy ako 10 les îles éparses atsika mamody vava jiaby poitry parce que en la France tanaro gaz ndraiky pétrole en place mampibody la France îles éparses io be lavitry ny Qatar be lavitry ny Qatar gaz ndraiky pétrole io ici c'est la France volagny Macron be lavitry pétrole ndraiky gaz ambany zao des milliers et des milliers de tonnes ou de litres
Bonsoir anareo glorieuse. Hitanareo amizay. Ino amizay raha ataondreo? Atsika io. Zaho boka raha mandalo a Tanzanie izy io. Nareo mety la France masaky mivola? Tsy masaky mivola. Zaho fa raha nandalo ta Gabon, nandalo ta Burkina Faso. Aia amizay Burkina Faso io loso. Est-ce que la France nasaky mivolagna ao? Si possible. Nadignan'ny la France feky hoe existence ni Burkina Faso, Gabon. Zava Sénégal. Normal. Atsika ataondreo karaha io. Ampidivindreo an-tragno atsika. De miady amizay tsika tsisy jery. Parce que tsika foana. Atsika tsy mifampitandregny. Igny boka mbo awawa fo. Avy ety boka nareo. Zay ne mety avy. Tsara ny fiaviany araiky aroe telo efatra riny ampiova-tsika jiaby. Fa jery-tsika jiaby mitambatra. Union fait la force. Fa koa mbola famadegna palto, fagnadegna chemise, fandafosagna tanindrazana, gauche droite io fiaignatsika a Madagascar ao. Atsika kaza mivolagna atsika mandroso. Mitrika anao fa accepté. Atsika. Oui, mon frère, magnano mbala tsara anao zandriko là. Salut, salut. Ouais. Faiz maraty ça? Ya, fanao fa rignenao. Ah ouais, parce que ça c'est misy retour baka za. Attends. Ouais, allez, continue. La display si à 2 secondes. Hein? Ok, ça marche. Que rakarazi. Ni ampatsara tsika tsendriky ny tokony ataotsika ino constitution coloniale io iala. Tsy midika hoe ke atsika iala constitution coloniale io ke hoe atsika very Banque mondiale na FMI. Non. Ndre la France ne mianky amin'ny Banque mondiale. Ndre États-Unis io mianky amin'ny Banque mondiale FMI. Fa atsika manana richesse. Koa fanagna atsika io etsika tompiny. Mitantaka izy. Etsika tompiny. Magnapetraka izy amin'ny plasiny. Atsika manana kiba. Contraire koa. Ireo ilometsaka araka amitsika ty. Fa atsika hitandreo gogo. Mamony pesosy zegny fitondragna avy eo. Tambezondreo amy sesosy. Amezondreo pesosy d'euro, 2 milliards d'euros. Ro Suedy. Adigno amizay le fanagna atsika. Ro miramaso mora. Bonsoir. Rakarakara zay. Misy raha roe ny omaniko ato. Ampitanigneso atsika aviany za nivolagna raha jiaby zegny. Aloha atomboko baka Diego raty. Itodika aminao za monsieur le maire. Mba tiako hoe batterie à 100%. Zahavanao Le nouveau tabel malin. Existence ny raha reto. Taminao teo raha jiaby nandeha normal. Fa anao koa tsy teo. Misy raha roe telo. Nazahoako fio baka Diego. Anao ny pody zo koa nanjary karaha ny lefilefy le raha. Ka za zoko la Jean-Luc mitodika aminao. Maire ne Diego. Mba anaova audit descente raty. Allô, hiaratsika mitandregny. Oui, bonsoir, monsieur le maire John Jara, Pagajanga, Ifrangana Nomnandari. Oui, mon frère, namdir quoi. Voilà, monsieur audio Sarek. Il a mandato nel cabinet
cabinet WC public aminareo Diego amintsika Diego satria Diego anatanao zao fa raha nandalo tary le hitako izy tena nazegny mba rahatsika maso ataova audit tamin'ny fotoana nialanao teto anao nienjena tamin'ny fotoana anao niala teto nienjena iny nienjeny olo tsy mataotody aby eo olo tsy manjary aby eo ia audit jiaby eo satria misy tsy magnantikety reo ao magname olo mangalavoalabory ia tsy lava risika zaho de vo arava maso koa ro ali amin'ny jardin kaila ao misy lehilahy mitondra moto mba hagnirika olo mangalagala raha fahatany ao hoe marandray nyandro hagnindriky olo lehilahy mitondra moto misy aminareo lamiry ao monsieur le maire haindro ao raha zegny haindro niaro fa haindro ia tegna magnano herisetra izy tegna mamitretreo le biaby misy lany tsara tamin'ny fotoana niala nandeha tsara WC tena nandeha normaly izy koa fa fotoana navy iny raha tsy diso zany andalo taminareo tagny tadie koa ny 3 andro efatr'andra nahafodiny malaky WC io fotatry ny audit asa niala izy raha tsy diso za asa na démission aminao any zava-tsara volaniko zegny fa raha mariny zegny tegna raha mariny mangala ticket reo marandregny andra 5 000 alendo antany hafa karaha 500 amin'ny bazary ambany any karaha dimy bazary nafindra ambanimbany any karaha 500 amin'ny Kibany vy tsy haiko zegny amin'ny pharmacie tsoa mitrika andrefa karaha 500 mangala 5 000 aloha tsy mandro ticket olo asa mba mibidrika amin'ny lamerie vola io any ataova audit monsieur le maire tatra eo izy mifody jardin kailage io en WC matinjaly olo jaly mpivato amin'ny tsy lany tsara amin'ny fefiny cimetière zegny raha misy io fotoagna zao io araha nareo maso koa famatra koa vandy zegny zegny koragna aia tany andehanana maloto aia tany amboagna idika amin'ny cimetière ao maolo jiaby andeha idrika ao tsy mety zegny monsieur le maire mandoto razanan'olo atsika zahava ataova audit amin'olo jiaby io ia WC responsable WC misy lehilahy misy moto zay jobijoby misy zalahy koa le fanobaka amin'ny lamerie tany tamin'ny fotoagn'androny magnindriky olo io mitondra hentinan'olo vilagnin'olo jiaby mandeha agny amin'ny lamerie mandeha magnefa vola agny vo mahazo io tsy azo varotana fa kanefa magnano 5 000 isaka par jour karaha zegny monsieur le maire misotranao monsieur le maire ataova audit iro jiaby io azabela mialala fatany démission zero ia hitanareo raha karaha zegny mbola mila fadiovagna maritsika volango zay tsika mbo mandeha amin'ny raha tadiavitsika paritable fa tsika koa mbola atsika nandeha niseky serviety namoratsika igny koa mbola ampiasaitsika tsika tsy niseky fa serviety maloto fo namoratsika igny eto zandrilahy Fabre merci aminao frère tafidika anao akory atsika jiaby tsara fa tsika jiaby dia magnano mbola tsara ndray mandeha ary misaotra atsika zegny misaotra anao Zokobe nagnamia fotoagna ela afagna maneho hevitra amin'ny live-nao ty ary saoragna atsika jiaby koa mbola magnaraka liagna mangala hono satria amin'ny maha-olombelogna atsika zegny fangalagna hono zegny raha tsy itovizatsika amin'ny biby jiaby ary zegny mahatonga zegny amin'ny raha namboarin-dragnahary jiaby atsika nataony agnabo indrindra satria atsika zegny afaka mangala hono ia io mbako managna rano jiaby nikoragninao igny ary ny feiny ny raha mety tegna azo koragny agnampiagna ny tsy hoe ninao manky na ninao ataotsika hoe tsy ampy ny raha misy zegny amin'ny firenena raiky ny atao hoe firenena io volanintsika misy le territoire anany io zegny le territoire géographique atsika Madagasikara any zegny misy nosy
le Madagascar be de voro nosy be Sainte Marie sirona nosy madinidinika io zegny nintsika miaraka amin'izy passy fa hatreto moa zegny mbola iadivagna igny de voa tsika misy ny constitution zay fagnarantsika agnatao misy le institution agnatao zegny le lagny apetraka atsika sy ny karazany de misy ny fiandrianam-pirenena misy drapeau atsika misy ny hira-pirenena regny zegny symbole fa ivolagnina atsika firenena raiky kanefa ny mampandeha firenena raiky mba hoe anagna fahaleovantegna zegny dia misy zegny atao hoe secteur zay fanjakana tsy tokotro miala ao le mo fanjakana ty boka manahirana fivolagna zao fotony atsika zao koa mikoragna amin'olo magnano fomba malagasy indrindra tromba zay fanjakana fa raha be ivolagnanao fanjakana agny ny fanjakana zegny ny tegna marigny zegny c'est une identité morale kanefa kosa io identité morale io dia managna représentation physique identité morale ny fanjakana zegny derrière an'izay zegny misy le représentation physique na le raha volanitsika jiaby to sy ny karazany sy ny namany fa ny tegna marigny zegny ny vahoaka zegny no tompony fahefagna izy ny tompony hoe tompony fanjakana fa ny raha manahiry agnatin'le secteur volaniko aminareo hoe ataontsika hoe secteur stratégique fivolagnana izy satria naino agnatin'ny firenena misy vola azonareo zegny io zegny firenena jiaby mampiasa vola nitsika agny zao hoe ariary agnarany io volatsika io zegny tokotro anagnatsika ny fahefagna feno micontrôler io volatsika io ny volatsika io dia banque centrale tsika ao zegny ny BCN banque centrale de Madagascar no andraikitrin-drô rôle-ndrô mikarakara zegny raha zegny satria io volatsika io no mampandeha ny toe-karegnatsika jiaby agny satria io no agnanaovantsika échange hoe anao zao izy nde jusqu'à ande izy makorela anao tsy maintsy agnefa vola izy dika zay misy vola ifegna donc vola zay amin'ny fiainagnantsika jiaby agny misy anazy fa ny manahirana zegny i vola io boka banque centrale ary izy misy occupé izy magnamboatra izy magnino mandefa izy agnatin'ny circuit économique sy ny namana agny dia ny banque centrale dia mampindrana io vola igny amin'ny banque commerciale le banque tsika andavanandra izy karaha ohatra ataony hoe iry BFV iry azo izy ty BOA sy ny namany regny dikan'zegny zegny ny banque commerciale zay agnisany ambaratonga ny ataontsika hoe maillon na élément ahafagna mampandeha économitsika amin'ny alalan'ny vola io dia tsy atsika malagasy ny tompony zany hoe tsy le fanjakana malagasy afaka micontrôler satria raha io zegny misy rokarana aby reky tompony rokarana aby tena zao vazaha koa rô io zany rango boka volanao zegny efa olo micommande izy akeky de façon ataontsika hoe tsy indirectement izy micommande anao fôtony le bankenao ao zegny am'le secteur ataontsika hoe secteur stratégique volanako zegny io akeky fa problème araiky maventy io problème faharo hoe agnatin'ny ino izy ty état zegny ohatra zao ty resaka télécommunication mifandray atsika zao io amin'ny internet amin'ny nino sy ny namany io tsy mbola tsy fanjakana mikarakara io fôtony le orinasa nanagnatsika igny tellement igny efa losy misy olo privé koa nanjary tompony nanjakazaka aminany ke normal atsika ohatra tamin'izegny fotoagna zegny hoe zegny ao fo ampaniagna vidiny connexion baka nareo tsy maregny déjà zay nareo sur place agny efa sahirana magnano hoe izavo vidina méga problème ny raha mazatsika problème efa sahirana amza méga tsy vitan'zegny koa fa ohatra misy olo mikoragna raha igny tsy tegna volagny tonga découpegna sy ny namany tellement zegny nareo azovo koa tompon'zegny agny dika zay vola communication de mbola idiratsika amin'ny lalindaly ny raha ataontsika hoe hoantsika andavanandra iry vare sy ny namany menaka sy ny karazana zao ro magnafitra zao bakay mbola ro olo abrety koa magnafitra zao fa misy ino anniversaire olo matimaty ho azy ty mandeha 5 tsy haiko rakory hoe sy matary mata gauche fa misy hoe misy menaka ny tonon'olo agnarana tsy haiko sony donc zegny le olona atao hoe fanjakana zegny efa hoe tsisy raha contrôler tsisy
izy raha tsangan'olo karaha bolongam-bato be eo fo atsangana tagnana izy managna tagnana atsangana be izy raha be ifa tsisy raha hoe ino ma raha ty ary zegny zegny mahatonga institution tsika ty na HCC na ino CENI na indrindra ny assemblée nationale tsika ro olo bory toko ny tegna marigny hoe mba hivolagna amizay satria ny ro micontrôler reto exécutif impiry atsika maregny izy volanitsika to misy olo mahay magie tampotampoka teo agnatin'ny bureau nanao agnatin'ny coffre zala za ty raha katolika za mba magnano amin'ny fivavahana io fa za nde rano fa mbola tselako voavako divin fa misy olo zala volamena nanjarobigny mafy raha jiaby zegny mandeha dawara ary zegny olo miezaka hoe mba tia koragna zoa zegny olo mba miezaka hoe tia tany fandehany zoa dia sambory iny na amin'ny resaka sûreté aéroportière ny sûreté ino atao hoe sûreté zegny hitanareo amina aéroport abo fa anareo koa fa mandeha na bakaty zegny andeha boaka na tsy voatery andeha ndafo anareo tsoatsoagna sy ino la montre tsara hoe antony agnatsoatsoagna azy andeha iamerde anareo fa io fa norme internationale zegny amy resaka hoe nino sûreté sy ny namany de gaga anao fa olo société misoccupe io sûreté io zany hoe ny raha miditra agnatin'ny tany amy tanindrazagna antsika ao tsy baka amy lalagna maro e soit izy miditra amina aéroport soit izy miditra amregny ino izy ty port regny zany hoe na port Tamatave na port Diego na port Devozy zegny fa fidirany raha ao ka nefa zegny iro olo mikarakara mizara midika miboaka io mbola bandakama ihany any ka le firenenatsika zegny atsika io raha tsangan'olo fo mandehandeha magnaraka iaka ao fa atsika tsy tompony ary atsika tsisy raha hoe mety vitatsika aminany satria nagnino amy volagna atsika jiaby zegny misy le système mipetraka le 3 mousquetaires i 3 mousquetaires io managna amizay rô tsy haiko moa fivolagnana amin'ny teny vazaha le zanaka mousquetaire fa mousqueton donc tsy le tagnatagnana ay boka amin'ny raha boka amin'ny ministère ma jusqu'à président fokontany ay mbola rôlo aby rô sy ny namany dia any ka na tapadoa aza retelo reto mbola misy tagnana mitsipatsipaka agny de manjary zegny mbola magnano kizaozao magnano zay zavatra tokony ataony satria nagnino midéfendre tena marigny zegny midéfendre intérêt ny firenena raiky de hoe la France derrière ny marigny zegny ireo olo jiaby hitanareo sy ny namany hoe managna double nationalité na misy namany sy ny karaha satria karazan-draha hoe am'le raha volagnitsika zegny le aregna misy amitsika ao be ny zalahy aregna misy amitsika ao gagany anao maharegny hoe misy olombelogno araiky raha Vatomanga ny agnarany manana 600 et quelques millions de dollars or zalahy raha za zao amy karamako ny compte barandraigny zany aregny raha ny comptekoely manafo na mila zambra tsy mahazo anjasika ze na mila ivlomako zambra tsy mahazo anjasika ny raha nazony gaty de mametra-pagnotaniagna re tegna tompoko il Bill Gates re mba hitanao tantarandreo hoe karaha ty ro ingiabo izy tagnatin'ny garage to ro mikotrokotro resaka ordinateur informatique ty pak ro nanangina société IBM Microsoft sy ny namany ary manao koa mandindiniky hoe ya mety normal anenga misy vola fôtony produit Microsoft zegny ampiasaigna donto jiaby ambony tany eto karaha zegny ry Bezos amin'ny Amazon hoe mba hitanao ihany zay olo jiaby karaha zegny ataon'iry sy namadilo Elon Musk amin'ny ino tomobilina Tesla sy ny karazany fa misy olo zegny tampotampoka to izy mahazo vola be karaha zegny apetrahantsika ny fanontaniagna tompoko apetrahantsika misy le fanontaniagna amin'ny fotsiny miangatra zegny amin'ny honnêteté zegny intellectuel anao vola hoe fomba karakory moa mety azahoan'ny ingaty araiky raha ohatra ka karaha manakazy 2 millions ataontsika hoe 1000 euros ma zegny 20 millions zay tsy zegny 20 millions de francs zegny 25 millions de francs ya raha ohatra zegny anao zao zegny karama 1000 euros fo zany hoe zegny 25 millions de francs malagasy tokony miasa impiry anao mahatakatra zegny hoe 600 millions de dollars zegny
tokotry firy taogna iasana anatin'izay tsy normal zalazy indrindra nefa korany en plus zay anao mbola magnefa piasa mbola magnefa piasa zegny nefa surtout raha karaha ty koa amy compte araiky Maurice au fond 20 ans araiky amy Maurice zany izy anao koa zany misy vody mapaza ny trano tanao baka mapaza matetiky misy zanazanany maro miaraka aminany mapaza tsara hitanao vola rey zany ny araiky natsoana au fond zany anao boka zay tsy endriky le madinidiniky jiabagabo donc zegny le firenenantsika ty zegny natao ampimamba le firenenantsika zany hoe zegny misy ambaratongan'olo namezagna zegny raha jiaby zegny atsika koa matagnatin'zegny any complice dans le sens hoe tsika mavozo normal atsika koa mavozo fôtony miopampagna loatra io ane raha zegny ane fahita tamin'ny campagne électorale ny rajoelina tamin'ny vonalohany voilà campagne électorale nataony iry Trump ro américain magnano campagne carré raha ohatra ka hoe am'le budget nilanigna tamin'le campagne c'était une campagne électorale à l'américaine show à l'américaine ndre iry Sarkozy izy mbola hoe tsy nadany vola mety de magnotantegna atsika tsy de magnotantegna fa atsika koa fa mahazo azy le couvette madinidiniky le ty t-shirt miaraka amin'ny rabe miaraka amin'ny azo izy ty finifinanagna omby azonareo no finifinanagna omby rey azonao matadidy ve nareo fa tadigo tary tsy haiko asa nagnano fety madame Jocelyne igny namono 50 trentaine na omby atsika ravoravo aby ndena omby weekend araiky mihinagna omby zanareo zay mba mametraka fagnotaniagna fo anao hoe hazana omby jiaby andeha hoanigny ty malahaby io olo ty karaha tsara nitagnatin'ny lakorondreo tao karaha tsy natany ne boriboriko bengy araiky tsy nitariny fomba karakory atsika aomby araiky ataotsika 15 millions na 20 millions ay aomby araiky vondravoandraka 15 millions fa ataotsika aomby araiky folo amizay ozy lafa sa 50 millions io tapitapy koa weekend araiky mihinagna aomby atsika zegny varia natao tagnatin'ny ambiansin-draha karaha regny atsika igny milamy ke jour aretigny ty efa tegna agnatin'lio sarotro anedina ko aminareo ny andravanagna zo hoe sarotro tegna sarotro fa io ndraiky miankiny zegny amin'ny atsika tsaraikaraiky amin'ny volonté atsika io tsisy raha tsy vita ohatra tsy atsika jiaby miaraka mitsangana zegny izy koa tsy miambigny ro hoe iambigny président colonel ty fo na iambigny tsy gouvernement fo na fa tanky atsika zegny atsika tsy magneky anao io zegny tsy resy lahatra anao amin'egninao hoe non mba fa tsy rariny eky raha mahazo za ty lahabiny mba fa tsy rariny ke aleo koa zegny za mba iagnatin'ny fitsanganana am'izay raha mety vitako amin'ny raha iasako amin'ny ambaratonga misy za agnatin'ny société agny gagany anao maregny fa mbola misy karaha ataony zandry ny premier ministre ty mbola magnano izy jolafan'Orlando tana amin'ny secret-ny wao e olo menacena azonao izoginy fa nilefa ingaty mbola magnano izy farany dadanao non kosa zalahy non azafady zala za tegna mitodiky aminany mihitsy rahalahy todiako anao tsy hoe tsy fankalagnanao maha-olombelogno anao fa aza atao karaha io atsika tsy tokony mifangaratsy amy tanàna io azafady zalahy itanagna vitanao zegny DG ny secret itanagna vitanao oka eka ny erisetra oka eka ny kizaozao fa mba tandrignesa fo fa hitanao ihany raha mandalo jiaby io azafady zalahy tandrignesa ny raha volagnin'olo zegny mba tandrignesa raha volagnin'olo mpiasanao fa koa mba fa tsy rariny raha karaha io hoe reo koa misy raha takindreo misy raha volagnin'olo tsy aminany aza menamenasegna ny olo zalahy aza menamenasegna ny olo fa io atsika manjary atsika zao zegny manjary hoe ifankaratsy atsika nefa atsika koa ny tanana raiky atsika ny jirany atsika ny afaka mivampikoragny ke anareo zany mba maheza raha efa nareo maheza magnano ataotsika hoe ampanitentena mba magnano mipiripiritra fa olo excitena sy ny nama sy ny karazany atsika ifankaratsy ny tanàna io zany tsy mety zegny tsy fomba zegny ke io zegny mba lahavitra atao am'zegny olo magnano raha karakaraha zegny agny hoe mbola agnatin'ny fitorotoroagna mbola mivolagna fa zay zany ny tegna dadany eto zay mbola zegny hoe sy ny nama sy ny nama mbola ty volambola mbola misy regny olo regninao mbola mivolagna gadigadrainy efa tsy tokony zegny discours ataotsika zalahy tsy tokony zegny hoe ampigadragadra olo nareo ko minetsy komba non vita eky zegny ke io mbola iangavigna amitsika jiaby zao am'le resaka zegny hoe zao tsy fotoagna ny fahanginana satria atsika koa manginy mbola magnamia vagna ro olo aby ro fa atsika zao tokony vigilant ary tokony mbola mipetraka am'le hoe antony naviany tolo hoe
miady amin'ny tsy rariny, miady amin'ny hoe tsy matomanonta, ary ametraka raha vaovao amin'ny tanànatsika io, mitandrazanantsika io. Ametraka raha vaovao. Atsika zegny ninaka position ko ambarako ninaka manokana. Izy koa mbola état central unitaire aty, laisse tomber, c'est terminé. Io fa nefa igny. Fa mba afatsika miproposer une nouvelle solution, zay mbola tsara ny appliquer-tsika to, mba ho tester-tsika izy, ho zavatsika eo ny efficacité nany. Ka noho izany, ambila koa zegny ny faritry na faritany zay amitatsika izany no andreantagnana ny velon-tegnanany, ny fomba ahafahany mampandroso tanànanany. Noho izegny, io misy le faritra apetaka, fa izy koa mbola le toe-tsaintsika, atsika le andesiny, atsika le vahoaka, atsika tsy sarotiny, atsika koa tsy sarotiny amin'ny zakatsika. Tsy indriky misy olo andeha ivolagna amitsika, anareo mitsangana amizay, fa tsy maintsy atsika zegny no mitsangana mivolagna hoe ty zakanay. Atsika tsy nangataka tamin'olo. Io namezandraha zay ampodiko, tsy haiko ampiry za magnampody zegny. Zagnahary no ny safidatsika ho vahoaka malagasy. Zagnahary no ny safidatsika mipetraka amin'ny tanany Madagasikara io. Ary mbola nampihany ray mandefa nataony nosy atsika. Baka atsika tranquille, tsy esona ndraiky kadalatsika. Atsika levona ko aminareo mampalahelo ny raha misy atsika. Ndero tanàna en pays en Afrique ny entre voisins fa famono faty fotony taniny nalainao tseny. Atsika agnatin'ny nosy, atsika tsy solona be tranquille. Olo aroe telo efatra dimampolo no mankadalatsika. Atsika ambe mbola magnety hoe tsy magnino ko fa zay ty baka zegny hoe baka zay ty mbola kely ihany ka zay ty ba zay nosy be zegny zay mbola misy ino vazama boriboriko vazaha mandeha aminareo. Nagnanaovako vidéo zo fa koa ro vazaha mandeha aminareo tsy qualité-ny vazaha ambesana amitsika. Fotony nagnino ro vazaha mandeha aminareo io 80% ndreo io nde consommer le sexe. Zegny tena marina. Mitondra aretigna amizay ro baka baka ro zany. Ya, iry sida sy ny namany. Azomny ro baraky tsy aiky magnanga ndraiky tsy aiky lela jiaby feny sida. Mamindra famindra atsika jiaby temena samby voavoly sida koa fa tsy mitandry. Zegny ro olo tadiavitsika. Olo karaha zegny. Azafady kosa zalahy, atsika za mety anipazan'olo taolagna karaha zay. Manko hoe zay fa matin'ny raha tiky zegny raha hitany amitsipitsipy eo feky ny samborinay. Tsy karaha zay raha tokony ataotsika zao fa atsika voagno hoe mitsangana amizay hoe resy lahatra atsika. Atsika tompona agnatin'ny aintsika resy lahatra hoe za ty amin'ny asa ataoko ty. Ajaiko asa ataoko ty. Ataoko amin'ny ara-dalàna asa ataoko ty satria i asa ataoko ty koa agnanaovako satasata sy ino ty sadasada. Mety ampidriky problème amin'ny olo ty sy ny karazany sy ny namany. Dikan'izegny, zay le mahasatro ny fivoarana ho takiana amitsika. Io ninona raha atao eto zalahy na manam-pahaizana karakory diplôme be fenogony be araiky olo avy eo sy ny namany sy ny namany. Izy koa tsy anao, tsy zaho, tsy atsika jiaby io. Resy lahatra hoe okeky zay, baseky zay mba hoe ahafahantsika mametraka firenena vagno. Atsika mila mametraka firenena vagno. Fa ny firenena raiky tsy ho vagno raha ohatra tsy le vahoaka agnatinao tsy ho vagno. Zay mahatonga atsika mila liagna magnaraka ny toe-draharaha. Atsika mila liagna mahazo karakory ataony fandehany raha ty sy ny namany sy ny namany. Zao zany avy nikoragna niany hoe mantsan'le hoe loi de finance zay ho avy amin'ny assemblée nationale. Mampalahelo anaty zay. Ambarako anareo raha mampalahelo. Io loi de finance io izy koa mbola misy raha farany raha tokony zahavina ligne par ligne. Non, page par page akeny. Ligne par ligne, mot par mot io loi de finance io. Satria ny fagnapidirana etra, ny fagnafoana etra, ny fampiakarana karama ny mpiasam-panjakana sy ny namany, ny vola andeha agnamboarana ratsika amin'ny Diego sy ny namany sy ny karazany sy ny namany. Zay raha jiaby dia voasoratra agnato. Zany hoe ny volam-panjakana io tsy mitovy amin'ny volanao agnatin'ny posinao ka za zegny tigaka labiera hely zany ndraiky za mivanga. Volam-panjakana tsy azo atao karaha zegny. Fa volam-panjakana dia misy natao hoe orthodoxia, misy lalàna mamesy rabe izy zegny. Fa tsisy hoe petro loha naka andeha hagnano fampiadivana koa Diego ary. Aza hoe hitanao le terrain koa danger. Non peut-être fampiadivana koa natsika fampiadivana koa. Ka io raha io zany matetiky ro député tsika aby ty. Non seulement tsy vakinao raha io tsy ananandreo compétence mamaky raha io any ka tsy angatangana fo. Anareo mezako ohatra très simple tamin'ny loi de finance amizao io. Nampiakarindreo ny
TVA amin'ny resaka transaction amin'ny mobile money. Zany hoe izy anao koa zao mandefa vola amin'ny M-vola, amin'ny Orange Money sy ny namany nanonga TVA na. Azovy nazo vokadratsiny zay. Tsiro le anao atsika, le anao mampiasa io raha io zay, o le karasanao zao zay par exemple aleko exemple tsotsotra, asanao zao koa zay mandefa 1000 francs, asanao magnefa hoe 20 centimes ohatra blanco zay tamin'ny rabe izy zao manjary anao magnefa 1000 francs, mandefa 1000 francs anao mety magnefa hoe 50 centimes. Nefa raha zigny ligna agnatin'io loi de finance io. Nagnino député bo tsy mivola hoe nono namezatsika fitsinjovana ny vahoaka ary zegny interpellena député Boura réglage amle hoe marikitry vahoaka. Zay teminao monsieur le député, marikitry vahoaka. Tianay teminao zay. Tiako tsara be. Ke anao marikitry vahoaka io cette fois-ci navy aminareo ao boky io avadibadia araiky ary agnatin'ny fagnadibadiagna izay izy koa tsisy fagnamezana vola ampatsara tanànatsika io iadiva azike ary aza anulerany hoe andany izo anao aza mandany le raha azavianao mivahoaka Diego hoe tsy nilaniko satria zao misy raha retraite tokotokony agnampianatsika agny agnatsarana fiaignanao agny tsy misoratra na amin'ny raha be za de tsy nandany. Karaha zay le transparence tadiavintsika agnatiny fa tsy hoe azalahy bon alefasany-tragno ay forary fa bareko ay. Ke za ty volagna amitsika jiaby hoe sarotry ny ady, lavitry ny lalagna, lavitry tegna mbola lavitry kanefa kosa ny fagnantenagna misy. Azovy managnampò tamin'ny andron'ny mois d'octobre fanjavan'ny octobre teo ke hoe izany rajoeliny zigny vongana. Tsisy nagnampo zay. Izy koa nisy nagnano pariage na dimampolo tsy olona saky nagnano pariage zay. Fa io kabarin-dragnahary raha jiaby io ke navy atsika zao io misy olo mitsangana nafatsika nitarika agnatin'ny raha zao mbola ampody amitsika jiaby eto hoe c'est maintenant ou jamais. Raha koa fa tsy voavatsika amty zao période zao ty. Non, samtsara anareo aza miamby an'izay hendy hody anareo boka mody tanareo ne atsika mikorana zany misy raha karaha ty marigitrato e asazanareo le fandehana. Dikazany le fiainere aty le doafo e fa nohony raha io tambaratsika le io tanàna io atsika jiaby samby tompiny ary tsy hoe lampanijery lampany fagnaky zay boka farany mahera loin de là zay tsisy tendra heny comme raha jiaby heny olo azala za zao ivolagna amin'ny premier ministre za mahay plus que izy ndre izy mavita mamadiky volamena olo di za tsy diniko boka izy zano ke tsy koragna mandeha zokinaka merci amle fagnamezana fitenenana fa mbola mitoy ny tono ary reto mandiza raha itsikitsika reto koa zalahy maro volagnanao aminareo ohatra zao io hoavy ino niravahin'ny gouvernora igny tsy haina mbola solondro olo zo na ajanogna karaha igny fa commence maromaro zala atao olo magnano mandiza raha itsikitsika e ya merci beaucoup tsaratsara tsika jiaby de mitoy fo le za fotsiny miala zay. Bisous. Ok, merci mon frère. Bon, izy igny raha jiaby mivolaniko taloha igny izy ny fieziny zany lahy fabara tamintsika teo igny. Io volaniko aminareo plus que atsika mitambatra, plus que atsika mikondoa atsika tafiboaka. Azonareo atsika zo za boka 14 octobre atsika io atsika niany 1er novembre atsika ndraiky nagnegna olo atsika tsy nagnegna olo atsika tsy nanambotry olo nefa rajoela ro niaraka navy teo 10 jours après naviandreo ta fitondragna ro nanambotry olo ngatao tsy tribunal mandeha sambory ampidirigna agny fo za misy raha nampitokiky za publication nataony zandrilahy ex ministre ny fitsaragna igny justice igny Lazambiky. Za mitokiky anao mon frère. Tegna tokizako anao. Niany Lazambiky mivolagna hoe fa atsaharo fagniagnana olo fanamboragna olo. Wow! Lazambiky anao ministre justice. Nagnino anao atao tsy nasaky nivolagna zegny tsy nasaky nagnano zegny parce que nisy pression nazo anao. Adignanao niany raha ranoraisa. Nisy jackpot de milliards nahodikodignareo. Niany anao Lazambiky masaky mivola ajanona. Kanino anao ministre de justice.
na ino tsy naboakanao gadra politika na ino tsy natsahatra anao le fanamboarana olo anao koa fahitanao azo pression anao tokony volana hoe za tsy hidrika amy justice io parce que mafesitra raha fa anao nidrika anao nipetraka firy fanjavanao to ndraiky niboaka raha randray say zay anareo ne magnano raha agnadinoany vahoaka tsy vahoaka jiaby ane magnadigna anao bokoa nisy koa nampianao koa publication nao deuxième partie hoe agnano table boribory mbola lamody ma table boribory tamizay vahoaka mbikery laza tiako avinareo aminazy raha ty tamizay vahoaka nitady zay heteto agnisan'ny taky raha zay hoe ataova table boribory est-ce que natao fitondragnanareo nde nareo nandravagna bon tsy nravagninareo boka fe tamy fotoagna tapitra teleny zokla ray mandriny Mac Alphonse tamin'izy président ny fampiavana-pirenena est-ce que natsangana anareo bureau io ndraiky niana marin tety mbikery laza notaniako anao frère anao niala tary nandeha taianao député ny Sainte Marie tanao le raha nataonareo ny adignanareo orke narary tamy vahoaka nangotroko tamy vahoaka fa niana anareo tsisy olo kono magnegna anareo e tsisy olo kono manambotro anareo e tsisy olo nampigadregny azofy taminareo orange mandarine voangisay mapara salopara iparany sambory nampidirigna amy prison pour le moment tsisy ke andraha tadiaviny vahoaka hoe ataova fitsaragna madio milamy niandro jiaby mila table ronde mila fampidiniagna mila fa tsy la mode darakora zama dara Maurice fa nitratrarondro amaraparagako izy nikoragnako teo boko izy mbola nampiany zandry lafabara teo hoe mbola misy amreto fitondragna taloha reto mbola mipetraka amy fitondragnatsika zio magnano abus de pouvoir zany hoe mbola miseho efa fanjakagna mbola zehe ary zay magnaraty anatao apodiko ndraiky monsieur le ministre fagnajariagna an-tany mon général mes respect Lilson zama Lilson ataova descente oka tsika tsy agnano le ministre taloha petraka bureau agnaty katikaty fer fumé climatisé agnaty tragno non ataova descente atsika mikoragna azy eo monsieur le ministre fagnajariagna an-tany mbola misy magnaboaka vava hoe zay eto ary mbola misy mandravagna tany amin'ny Ambaribe eo aboakako eto fiobaka io fa zao izy adignany Ravatomanga moa raha nataony taminay Ambaribe nagnirahany nagnanaovany pression député nay nagnanaovany pression Ali Aboudy nagnanaovany pression Nga Angelo taminay Ambaribe nandravagna tanin'olo nandravagna tramin'olo adignanao Ravatomanga Ali Aboudy député préfet n'Ambaribe magnangy bikibo igny ndraiky latsaka ranomaso tragno namboarindreo namonendreo vola taognotaogno niana anao marary fo l'hôpital Maurice ka anao marary fo nakakoa za fo anao fa ela nafatesanao amy l'hôpital Maurice to anao marary fo za mijery fa vahoaka napararianareo fo igny ny mampalahelo narary fo vahoaka apetrako fagnontaniagna aminao Ravatomanga apetrako fagnontaniagna aminareo telo lahy Ambaribe eo Ali Aboudy Labanany Angelo nateraka viavy anareo zao io mananjanaka viavy anareo zao io magnaingy mavesitra igny tragno namboariny taognotaogno en fraction de seconde narongagna anareo niany olobenareo marary Maurice anareo jiaby malahelo za tsisy alahelo amy Ravatomanga ndraiky raha Jojo ndraiky tsay Christian tsisy ndero olombelogno tsy anagnako alahelo même taranakandreo zafindreo mare koa fa nareko nisy hoe Ravatomanga igny
Rajoela igny, igny tsai Christian. Azafady fa hiditra nanako egna maso. Koa za fa reti-po mahazo vatomanga am prison ai a l'hôpital Maurice. Pafatesa izy malaky hoe. Anareo koa na hinakinaka olo. Tsy tokony karaha igny nataonareo madamo na vesitra iny, tomay. Mba eritreretinareo. Mamanareo koa nataon'olo karaha igny. Na hoe zanakanareo viavy mavesitra nataon'olo karaha igny. Ino raha nataonareo? Mbola niaritra am'le pression nareo. Parce que voix pesosy. Ary zegny volaniko amin'ny zamabe Lilson, mes respects mon général. Ampitandrinesiko retany rendanitry. Ty fitaregnan'olo aby reto. Ary mbola nagnaboandreto mila angala tandro ty vava hoe fanjakagna zay he mbola io. Tanareo zegny. Mbola misy magnano apimama, mbola misy magnano abus de pouvoir ani. Tsy vitan'ny secret zaraiky fa tandria mbola fiendro pitra wakany orange ro. Aleo boka tandrinesatsika. Akalabe Hotel Mazany. Lulu, tabe mara. Iko que Rose Mazipota. Ito no sibi. Mana tarena de atubu amna wanyambuni nuhuni ala hirne am daftanena lengakiri. Dehe tupu rita hei danka bilaga. Man ngala hiro tiringam na ruwai. Irbo na hirne patanne nila lengakiri tipu ine daftanek. Mandemri ruwam manapay pangambuni tahei. Amni filimera. Am sigrefe. Amni depute. Sana kadang maring saja orang sesuatu lilo kami bilang ni. Mana yang terkenal saya gading yang jadi tubing ditanti. Kita nanti tumpu ditani lava bulu. Pak tani mana ngatitra. Tribunal ni nefata sosan tani. Tapi titra tanti tani tubing bina ngatitra si del birung tak del jabi. Tapi tadlainnya dan ke papane ni birung tanti. Ar kita heta ar dalang apa? Na lenha interni, am nuhni, si banana nevola tu. Minha gavana rosa rei, ana roa mana pensa mambuni. Mas itada rei hatu, da rei am tita neto. Da rei si halam tanzi, ratirin da rei dan kabiana ritmo, kubintasi. Ni ulmi ad da rei hatu am nanti. Sala Fatima, leg madam Fatima. Di rosa ni ulmi ad da rei na da madam taneta. Mar ko ro mana paisana mbunyo. Kita no sibe na mandro chikumba pumba na ngakuli sita neti na ngambare ro raito no sibe ko na ro miat ta he to bintani no sibe he tu re pandata e pura na pokani misheros mata Fatima sala tab mi angabana ro mbuno da he tarenga neti pa mala he dan ka belada am tanena lenyankeri skan elite Dapat itu na roti da eto. Ada hetsar ni halatat. Am taneti dengan sabu dapat runa abang galangkerni. Digadeng da hei. Anak som taneti. Detung kita renganai. Tita antima dengan titra. Titra nani. Desa ka travesesi. Beho. De titra ne am paliakeli. De titra ne am tita antiat. Mian gavana roti eto po. Pa via na ropa sabir nga de hatom da planeti. Lala yang kerinti. Vilada yang ara kuzana ke kutun tumulai. Man ngatanya ambali akeli. Paire mandino kutam. Ist zapa misi itu pultong capum tani wat. Panangala yirda. Atop pangatanga mi tani yat tanyu. Sijirin pantakang. Kaya angin ba mangatruwa pina rozau. Alaru pantakang punyo. Atau misal kita nak, oh si boleran dulu apa ngatin tanyo, kau si boleran bilagan kotu, ngatin tanyo, Indio at tani na leni mata Fatima. Kita reng zau, pantakangan usbiti. Tengok dia sayang kugadaan lu, kenju malahiru ram zabatalaka, ampian rozau, pantakangan zabatalaka ya tu. Voilà.
70 ans papa igny agnanovagna toetry ratsy toetra igny karaha zay 70 ans mila sambory mila gadegna azalahy anareo OMC nambario be zegny toetsaigninareo zalahy nareo 4 hectares tany io 13 hectares 700 13 hectares 700 70 ans topotany dinia fa 4 taogno izy namory 13 hectares io niaina anao tsy mila maheviko fa hoe fanjakagna ambarobe eto nefa zay ngala tany io kelera koa kelera koa zegny volaniko aminareo vahoaka malagasy union fait la force « 70 ans anareo mila manambotra olo ampidirinareo en prison vous êtes malade vous êtes abruti nde izy 70 ans zay atsika anareo telo io tsenky nisy teraka izy fananagna tany ka eto za mitodika aminao monsieur le ministre mais respect général les leçons mila dioviny complètement mbario be fa nolotoviny reto telo lahy miaraka amy Ravatomanga reto fa dimindreo Leong i Leong io baka mbola magnano izy eo io Leong io Palmbitsy volaniko zegny io ne mbola magnano izy eo io regny olo tokony atao audit regny atao enquête parce que regny mbola magname pesosy reto 3 mousquetaires nambario be reto hoe mandrava ry mandrava ty 13 hectares mila lenareo tsy maivoko tsy ny babanareo tsy ny mamanareo mampalahelo toetsaigny 70 ans andeha ampidirinareo prison taonareo iny adignanareo ambarara Ravatomanga zegny taingilotro adignanareo ma anabaviko ny vonenareo tam prison ndre izy mbola l'hôpital fa naka ny vonenareo tam prison mbaranareo tiako hoe tsendriky nefa igny oza zay antony za mivolagna za tsy anambotra anareo boko za tsy agnanareo aza fanojo velogno fo atsika fa karara nataonareo nabaviko igny angalako anareo ampila minagna ampidiriko anareo ao koa fanjakagna matsiaro koa magnaboaka anareo karaha zegny koa ambarara Ravatomanga izy mbola l'hôpital mbola polisy miambigny izy cœur anazy fa gado ino irany sila igny adiako boka volagna sila amin'ny iranany cœur anakafa magnino bas ambilao koa izy aezany izy hoe marary nataony tamin'ny zanakan'olo anabavin'olo ren'olo sady tsy marary miareta ao taingilotro Ravatomanga le za koa Zagnahary nahera niany 1er novembre anao nalendragnahary tampri l'hôpital to fa sarotro mamoriky de zegny izy riavako aby isorako anareo nagnaraka ziska farany za mifanivolagna teto mbola misy fotoagna agnanaovantsika émission spéciale io secret io misy dossier lambiasako bakagny fa za fo fa manompo volagna aminao monsieur le premier ministre président Michael ministre de l'industrie ravagna direction secret point barre aza sy agnatakandra abokota voadity amizay ro mbo publieko kofa hazoko dossier complet reto baka amy secret io publieko hoe ino raha maloto nisy tamy secret magnano velomatsika jiaby amy magnaraka koa